Tamenglonggi mafam amada matam sangna saba horumlaga saba loisinkidraba guest house kadigidamak saba horumlaga ngasi phawba saba loisindribano haiba kanana su khangde mafam asida mi kaya guest house asibu saba loisinba laki adubo saba loiramdana adumak satki matam sangna saba loisindabana saba loisinaba miyoi kun laki ibohalna angangsa ground floor ga first floor ga sidi mi leibe yana saba loire second ga top floor ga sini ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯥꯔꯁ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯃꯣ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯁꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯦꯟ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯂꯦꯟ ꯆꯪꯉꯁꯦ ꯂꯦꯟꯅ ꯃꯥꯃꯥ ꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯂꯦꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯥꯔꯅꯨ ꯀꯥꯁꯤ ꯁꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯣ ꯂꯦꯟꯅ ꯀꯔꯟ ꯖꯐꯨꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦꯍꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯍꯣ ꯚꯨꯠ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯑꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯁꯛꯄꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦꯅꯦ ꯂꯦꯟꯅ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯈꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯆꯪꯉꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯦꯗꯔꯁꯤꯒ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯂꯦꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯅꯤ ꯃꯪꯉꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯃꯪꯁꯤꯅꯤ 1920ꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒ ꯅꯝꯕꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯅꯪ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯪꯉꯁꯦ ꯂꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯁꯅꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯖꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯅꯁꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯤꯟ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯤꯒꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯤꯟ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯂꯦꯟ ꯊꯨꯅ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯍꯧꯕꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯅꯛꯄꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯦꯟ ꯎꯔꯦ ꯒꯦꯠ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯤꯟ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯟ ꯉꯛꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯂꯦꯟ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯤꯟ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯂꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯂꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯣ ꯒꯦꯠꯁꯨ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯤꯟ ꯈꯣꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯂꯦꯟ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯂꯦꯟꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯂꯦꯟ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯦꯟ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯒ ꯁꯅꯥꯒꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯅꯇꯣꯝꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯂꯦꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯤꯟ ꯈꯣꯡꯂꯝꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯅꯪꯈꯛ ꯎꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯚꯥꯏ ꯆꯪꯉꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯩ ꯎꯊꯣꯛꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯂꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯒꯦ ꯚꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯃ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗ ꯍꯪꯂꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛꯇꯤ ꯁꯨꯔꯝꯃꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯂꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯂꯦꯟꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯟꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯦꯟ ꯇꯨꯝꯃꯣꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯖꯅ ꯍꯪꯉꯁꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯣꯏ
ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯇꯨꯝꯊꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯩꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯂꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯄꯨ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯐꯨꯜ ꯄꯦ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯃ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯁꯅꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯟꯗꯛ 3ꯂꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯩꯁꯨꯕꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯃꯥꯃ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏꯐꯝꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯆꯠꯂ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯆꯠꯂ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯂꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯊꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯂꯦꯟꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯞꯂꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯗꯥꯗꯥ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯣ ꯂꯦꯟ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯂꯦꯟ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤ ꯔꯟꯖꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯁꯦ ꯁꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯉꯥꯡꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯔꯟꯖꯟꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯁꯤꯔꯣꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯣꯝꯃꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯆꯪꯅ ꯁꯥꯔꯨꯕꯅꯦ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯟꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯁꯅꯥ ꯉꯛꯄ ꯀꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯚꯥꯏ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯁꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯈꯪꯂꯒꯗꯤ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯑꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯚꯥꯏ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯅꯣꯗꯣ ꯍꯪꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯂꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯁꯅꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯂꯦꯟ ꯅꯪ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯦꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯛꯇꯤ ꯎꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯇꯝꯐꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯂꯦꯟꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯣ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯤꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯣꯜ ꯂꯤꯔꯛꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯤꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯂꯦꯟꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯠꯇꯅ
Kananasu aigi iting pangba ngamloi. Aigi mateng pangbiyo. Ay yamna ware. Asi haiduna mapi shinthana kapli. Thawai aduna ningamdana kappadu uraga len, prem, sana kadi tawani haiba khangdre. Nungai tabusu phawi. Premna. Phare. Aikhoi nanggi mateng panglage. Nang matau karamna mafam sida lerambano. Tampha mana matau karamna mafam asita lerakpagi haibadu wari liba hori. Ranjan mafam asigi thikadar aphawbani. Tharik magi nupi ahalni. Tharik Tamphana chahi tara mari surakpa adwaida khudong thipa thuduk amadagi taibangpal thaduk khraba matung Santibu magi nupi atombi oina puraki. Tampha yamna haraujai mamaton laklaga mamagumna mahakpu luna tawbigani khanduna. Adubu madugi tayonnabada Santina Tamphabu otpa horuki. Matam kharagi matungda Santisu machanupa ama phangle. Ranjan su machanupa ubadagi Tamphabu ningthina tawbiraktre. Santina ngamjadre Thabo khudingmak aidi sum ngaidana leba angang machasiga Ranjanna Tampha taraduna baba kai hage Ranjanna nama ase abungo asiga nangbu mateng khara pangbe adro free de sup leribudo Tampha karisu khumduna tumina lei Ranjanna nang amasu pharudori bane karimta haibedi yare chango matam khara haukre imungi thabak pumba Tamphana loinamak tawi nongma nupi ama lai nupi aduna ibema nangdi onthoknaba nungaina leikrene Santina khangdrede ise sida tana bohotnabada aina wakibado nupi duna ngamiko ibema haujiti nangi loinamak oiraba natro Santi noklaga hoidredi kaino nupi duna ngaikune nupi anse kibadudi karim dainadrabo Santina accident na kaiso hinitreda nupiduna nangi plan se yaine yam haina butawri kamaina butawge Santina aina matang saba ngairakpane ahallamana haina ba leidana ngai bakalaga phamena laikhurum lae moina laikhurum dingaida gari break to aina thatatpa nupiduna is yam ngamme nangse kibu kireda Santina adu nang laise kai lege Nupiduna kaino ibema nang natro nahande inakta laaga nang nupado nang na haibi yanaba pot ama semo hairamado nang na lawba laktabadagi aina hekta thilaiba Santi noklaga ahima aidi kawbu kawine sibu leradi yare nupidu heksat kibaga Santi Tamphabu kawri Tamphana mamamsa Santina kadigi mamamsa nang nan lono wari taribudu kadigino Tampha khumde Santina mi amrek hairaba nang shira khango Tampha karisu khumlamdana kada sanglaktuna thong adu sat lunsili Santi sauna yengduna lehawi ngahaki matungda Ranjan su thabak halai Ranjanna kedoroge Santi kapaga acha nupina ibu atombini haidana aibu mi kutingi yolibase nangdi khangoi Ranjan sauna Tamphagi manakta laktuna Tamphabu kawi Tamphadi mapa lakpaduda harauna thongdu hangi thongdu hek hangbaga Ranjanna Tamphabu phuba hore Tampha kappaga baba ai mama amchada ke imta hai diye mama amcha si yam bhattabane ai mama dum mama masana hat bane wahai duda Ranjan asabu phathaba ngamdraduna Tamphana hege khongbagi sophada leiriba violin atuna Tamphagi makokta sapukanna thomi Tampha ina pungangang duna leimaida takiba khanghaude Ranjan pakhatna Tamphabu konkhali Tampha se mitbango baba lale Santi angang si hospital da punaba tokse Santina tamo kaino ngawrabo Ranjanna kaino nang na haise Santina Tampha se hospital da puradi police na kanana kamai dorino nangakpada tamo kari khumdawrige Ranjanna ai soikre ase hospital da punaba tokse jeda leirabaso ai lege Santi kappaga ibungo masaga igedi kamai leho haibano Ranjanna aibu hojik kaido haibano Santina tamo ai wa mata haisiki tamoni yagadra Ranjan mamitu Santi ringlei kariwa Santina ima isagi khanbiduna Tamphase kanasu khangudaba mafam amada lona thamkrase Ranjanna kainu Santi nang hai do wa ma aksai gi ichani ne
Santina. Tamani yabidrabadi haujimak ima icha sini. Ranjanna. Santi. Tampa makol thokna kablei. Numidang thengbaduda aibu mafam asida puraktuna thawai hakchang kainadringai aibu leiron chanbikre. Adugi matung aigi thawaina makoigi manakta itat tattana satlami. Adubu imatona aibu maibi tanaduna fataba thawaini haidra mafam sidagi hendokpa yadanaba aigi thawaibu pumsinduna thambire. Ai hauzik mafam kadaidasu satpa ngamdre. Len, Prem, Sana, Tampagi wari tabada nupa oirabasu mapi sintharakkiba khanghaude. Lenna, ai soidana nangi mateng pangani. Tampa momonokna lende yenglei. Premna, isan nangi mateng karamna aikoina pangani. Tampana, nakogi niraksida maiba ama yawe. Mangonda haiduna aigi thawaibu lairon sonduna thadokhallo. Sanana, ha, maiba aikogi iraksida. Tampana, yawe mahak kaltana aigi thawaibu thadoknaba lairon khangbani. Aduga mafam asida imatonga aibu pokpa ipaga pubirao madugi matung aigi hachangbu puloibiyo. Lenna, phare aikoi soidana nangi mateng panglake. Nangi ningamdraba thawaiduna penaba adubu ngasigide aikoi sanglake. Mi khanglagadi phasade. Mafamduda hauriba upalsingdu Tamphan haraubagi maningtamna akibagi mongda haihumli. Nupasingduna kaada sanglakpada ataidu isisina adumak tumlami makoi ahumsu changduna hipkre. Somdana Santina, Nasanapado, hauji foba halaktre. Ranjanna, Mama, aibu wayamna nganghanganu. Masipumnamakse nangna thukanbani. Santina, Karino, moy bana ingonda amuk tainabirisibo. Nangna nachaduna piyu hairikhe pibadagi haujiti kaisare. Santi phat haidokduna satki. Ranjan ngasidi matam kuina ningsingludraba thogdok kaya ningsinglei. Tharikna, aidi isase yam nungsi. Nupi ojirasu. Ranjanna, nupi ojirasu hayeng achauba officer hendoini. Isadi Tharik masabu yenglaga aigi isadi mithoi mhenbi oiduine. Tamphana, Mama, ai hayeng waisauraga doctor oiraga mi anaba mayam layenge ko. Tharik noklaga ohenduine. Ranjan haukraba wari amuk ningsingduna nongfe tauji. Amuksu ningamdabagi mami tarai. Tamphana, Baba, ai chak chadriye, chak lame. Ranjanna, Namamsasu abungo masa leibagi thabak yam chili. Nang susak thongbadi ngamni thongaga sa. Tamphana, ado Baba, ai school fee thidabagi ojana mapanda lephale hayeng school da chatlusiko. Ranjanna, Namamsada hayo fee ki paisa piyo na. Babadi thabak chili satpa pharak tani. Abungo dong hak lobiruso. Ranjan mapi sinthana, aise yamna phattaba mapani. Isa hatpa ngamba. Thare nangsu ebu waroramgani ko. Numitu haukre ahumdu thabaki wakal gasangde. Ibuhalgi manakta lai. Ibuhalna, kari lerege noibo. Lenna, Mama, kanyum thange. Ibuhalna, kari wanune. Lenna, Mama, aikoi lebar marakta mai beobra. Ibuhal ngakna yenglai. Ibuhalgi mit yengdu khangladuna Premna wari pumalirami. Ibuhal sor sangna hundoklaga aina mamangda lakibaduda akiba thokdo khara thengnakibado hanakti tatomal aina purpani. Phare maga oina tanaro. Len, Prem, Sana, Tomalgi manakta lai. Tomal ngafetawna ahumduda yenglai. Ahumdusu wado hokdokpa ngamdre. Lenna, Mama, aikoina laise Tomal ngafetawraga Tamphagi natro. Len, Prem, Sana ngakna yengne wakhaldasu karamna khanglam libnu khalai. Tomalna, ai loina khangle. Ngarang nakoiga sabwarisu ai tai. Atubu thabakse araibadi nate. Matau karamna Tamphagi mama mapabu mafam sida purakani. Purakpa ngamdrabadi nakoisu awaba taba yai. Phajidliba thawaido thadokpadi araibani. Lenna, Mama, Mama nasu hena khangbiram lagani. Ngamli makai thawai sigi mateng pangba ai pame. Garina phagani habado
ꯇꯥꯟꯅꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯃ? ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ. ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯨꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ. ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏ? ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗ. ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯉꯛꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ? ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯜꯂꯨꯕ, ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ. ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯍꯧꯔꯛꯑꯗꯧꯅꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯟ, ꯄ꯭ꯔꯦꯝ, ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯏ. ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯇꯝꯐꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏ. ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ? ꯇꯝꯐꯥ ꯇꯞꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ. ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯒꯅꯤ. ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯏ. ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯦꯜꯂꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯣꯏꯁꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤꯌꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯝꯐꯥꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ. ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ. ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯖꯦꯝꯁꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯖꯦꯝꯁꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ. ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ. ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯈꯪꯏ. ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯕꯒꯦ? ꯇꯝꯐꯥ ꯇꯞꯅ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇꯅ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ. ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ. ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ. ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯧꯕ ꯊꯥꯕ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯝꯁꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯖꯦꯝꯁ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯗꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯦꯟ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯂꯦꯟ ꯐꯤꯡꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯖꯦꯝꯁ ꯍꯣꯏꯒꯤ. ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯂꯦꯟꯅ ꯖꯦꯝꯁꯇꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ. ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯏꯁꯥꯕꯣ? ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯔꯟꯖꯟ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯔꯟꯖꯟꯅ ꯃꯃꯥ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯂꯦꯟꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯧꯖꯔꯛꯏ. ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ. ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯟꯖꯟ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯟꯅ ꯏꯃꯥ, ꯕꯕꯥ, ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨ. ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦ. ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯔꯟꯖꯟ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯊꯛꯏ. ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯨꯅ ꯔꯟꯖꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯊꯛꯏ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯦꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ. ꯒꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯥꯝꯕꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯟꯖꯟꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯗꯠꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯖꯦꯝꯁ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯔꯟꯖꯟ ꯍꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯏ. ꯂꯦꯟ, ꯄ꯭ꯔꯦꯝ, ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ
mayam puna kaisu khangdaba saduna leire numidangi matamni mi pumba tumnakre santi amadi ranjan mamit sing lei mafam adu ngakna yengi mafam adu ubada ani adu ngakpana kham thengle gari dagi kum tharpada tampa sikiba mafam aduda hawriba khongnang aduda James phambadu ubada santi pakatna chensilei santina ibungo nang mafam sida kaidramino sasilo James tung onduna lepli onthorokte tanja tu tomal u adugi marum dagi thoklei tomal ubada santi ngakpana kham thengle ranjana nang kanano mafam sida nang ekhebu purukliba karigino tomal sauna ranjanda wansinduna nang tumil lebenu fagani nupi ese kanano soidana nang khangani santida wansinduna nupi ama oirga aduk minungsi leitaba nongmata phattaba thabak tawraktaba aibu laikai mamangda aranba tahanduna khudong thiba kaya nanghanba maduta sunatana migi imungbu mache tana thugaiba ngamba adugi sumatakta nabuk thokki nasabu hatpa ngambi nangse aigi nupi oirubana aigi lebak thibane ranjanda muk onsilaga hawjikti nang aise kanano khanglaba natra ranjan santi bu yenglei santi lukthaduna lei tomal noklaga ngasidi nakhoni toruba thabaktugi mai nasana phangjaba tabani asi haiduna tomalna hanna yenglamdana satki hawjik phawba James mamai le thurukte santi changsinduna James pusatla lao haina makutta paiduna singi adubu khongpham setna lepli James mamai du tapna onthorai mamai du onthorakpada akibagi masakni makoktagi isu lepadita sinthari kususu taifetana ngorok ngawi mamitta suningthina pande nama songthokli tapna santi tamna changlei James ki masaktu tamphagi tamthiraba saktam olaktuna santi tamna changsile ranjan oiriba madau aduda gyan mangna laimaida haithaki santi chanpham khangdana masada nanduna yengi adubu masada jantra amata yautre masadu swai lawi tamphadi asum akibagi saktamda masadu thek-thektuna changlei santi maning sum handurei tampha akibagi khonjelda masidi nangba kanana kanmigeni asi haiduna maning tamna nokli santina ai lale haina maning sum handui khanghaude masa mareng phallaba usha ama teklaga taraktuna santigi mabukta thinkiba matau adu uraga tampha khakna nokli santi akibagi phibamda masa mareng phallaba usha aduna mabuk amadi mamai mamit khangdana thille tampha makutuna lebak adu bukhotba hawi sum khotlaba tungda tampha gi thawai yaudraba hakjang adu phangle tanja aduda khanghaude James laimai da haithaki tampha gi thawai su hakjang adu bu yengna mami samkre anganba ayukni mi mayam tumba hawgatlakpada oiramliba matau aduda akibana pik thankre len prem sana phawba kiba phawri matam kayagi mamangdagi sikraba tamphagi hakjang adu ngasi phawba mapop kairamdre ngaihaki matungda police laktuna asiba sing adu pukhatkre numit adu hawkre postmortem loiduna tampha amadi santi poloikre James amadi ranjan su ICU da ledi guest house adu su matam chuppagi oina mi sangba yararoi haina athingba thamkre len hoisu hanna bahaiduna thoklei gari maningda len na yengthoklubada tampha momonokna sakpham kaidana leptuna lehoi guest house adu su len gi mityeng wang malan khre guest house adudi sakpham kaina lehore aduma